Selamat malam. Selamat berjumpa kembali bersama kami seni tradisional Lenong Betawi Almarhum Slipi. Seni Lenong Betawi Almarhum dipimpin langsung oleh Bapak Iwan, asuhan Bapak almarhum Pak Ao. Alamat Jalan Slipi G1 Jakarta Barat. Malam ini kami telah bersepakat bersama sutradara ingin membawakan cerita dua jago. Mari saksikan cerita ini dari awal hingga akhir dengan judul cerita Dua Jago. tinggalnya. Sebelum Kiran tengok kawannya, kira pendapat gimana jadinya. Siapa kumis gue copot gara-gara Bang Sandi ini. Cukup tengok kawan. Abang gua nyampe ngedengak Bang Aji Ogi. Iya, sebelumnya saya ucapkan selamat milad buat FKBBB yang ke-7 tahun. Semoga solid selalu, kompak selalu. Iya, saya yang disebut si Gondrong terkenal bukan dari kebayannya, tapi terkenal dari kejahatan dan kebuasan. Gondrong mempunyai kawan yang bernama si Kiran. Atas naungan Juragan Cemong Buai, sebelum datang kawan kir pendapat bagaimana mestinya. Gue nyampe ngap. Boy, rasanya cukup, tidak ada yang kurang. Ini saya tunggu siapa yang datang. Oi! Sampah. Maksud gua kayak orang-orang siapa? Begitu. Ini gua Kiran. Oh, si Kiran. Manusia nggak ada pikiran. Tunggu di depan. Gimana kabarnya? Hah? Ya. Gimana kabar? Kabar gua baik, baik, baik. Bang Gondrong, Lu tahu maksud tujuan gua datang kemari mau ngapain? Gua tahu kedatangan lu, tapi gua nggak tahu maksud dan tujuan. Begini Bang Gondrong, Gua mau nanyain satu dan persatuan kita, Bang. Oh, jadi lu pengen menanyakan yang namanya satu persatuan? Betul. Yang disebut babi bercongi. Bukan PA. Buset, tapi ketawa itu. Tadi gua ngeliat Cing Haji Ogi ada di depan. Makanya saya lagi nungguin nih Cing Haji Ogi nih. Ada Bang Dai juga ngilang. Giliran gua keluar dia pada ngilang. Jadi gimana Bang Gondrong? Gua tahu kedatangan lu tapi gua nggak tahu maksud dan tujuan lu. Gua tadi bilang, gua mau nanyain satu dan persatuan kita, Bang. Lu pengen menanyakan nama satu persatuan yang disebut babi berconge. Kan tapi gua kagak tahu. Begitu. Gua mau nanya soal pekerjaan. Oh, lu jadi pengen menanyakan ini nama soal pekerjaan. Betul. Baju serba hitam. Ya. Kumis rada mablang. Betul. Golok di pinggang bukan buat pajangan. Jadi lu ibarat perahu sedang terdampar. Betul, Bang Gondrong. Mulut tulak patagalanya. Ya. Kiran, ini begini. Kenapa? Lu nggak usah lama di rumah tangga gua. Kita berangkat ke rumah Bang Cemong. Kapan hari kita berangkat? Sekarang. Yuk. Ayo. Boy, seiringin saya punya kawan. Siapa? Ini gua Kiran. Kiran. Oh, manusia yang kagak punya pikiran. Nah, ini gua orangnya. Awas, minggir lu. Iya. Lu ada di sebelah mana? Gua ada di sebelah kanan. Ah, lu pindah ke sebelah kiri. Oh, jadi gua pindah sebelah kiri. Lihat, gua mau keluar di sebelah kiri. Udah. Lu udah di mana? Gua ada di sebelah kiri. Pindah. Nah, gua mau keluar. Buset. Ini sekarang pertanyaan gua yang bego apa siapa sih? Ya. Buset. Ini panjak juga, Boyong. Terus gimana? Lu sama siapa? Gua sama kawan gua, Bang Gondrong. Wah, ada si Gondrong. Iya. Awas. Mundur. Iya. Durkit. Gua udah mundur. Mana nggak ada orang, gua dibohongin. Buset. Buta kali ya juragan ya. Lah ngeliatnya ke depan doang, kiri kagak dilongo. Katarak kali dia. Coba ulangin. Ya. Bang Cemong. Wah. Bang Cemong. Ngapa lu? Masih inget sama gua? Ini udah jam berapa nih? Ingat-ingat aja lu. Sehat kabar? Alhamdulillah sehat. Gondrong. Saya selampe. Sampai, Drong. Saya begitu, saya nggak mau bisa ngucapin sampai. Itu? Contoh. Contoh. Punya korek, Bang? Kagak bawa gua. Kagak bawa. Iya. Udah kantongin aja. Kantong aja itu kan baru sebatang, nanti yang sebungkus saya ngambil tuh, lagi disiapin tuh sama panitia. Awet itu sampai besok. Hei, lo berdua kagak usah lama-lama di rumah tangga gua. Lo tahu Adi? Adi. Ono yang rumahnya di Batu Sari. Iya. Yang punya anak namanya Depi. Oh, yang anaknya Demplot. Nah, bukan main karet nasi uduk. Lo kalau masalah Demplon aja nomor satu. Wow, itu urusan Demplon, urusan saya. Niat gua kagak lain kagak bukan, Rang. Rang. Gua pengen sama dia. Oh, jadi abang suka. Duh. Kagak pantes Bang Gondrong kalau dia masih Depi mah. Dia kagak pantes. Gak pantes. Iya sama gua. Iya. Ya terus pantasnya sama siapa? Wah. Ucap lagi. Gua suka sama Depi. Ah, nih Ari. Biasanya kalau abis lohor, Adi ada di sawah. Oh, jadi Bang Adi ada di sawah, lalu si Depi. Depi ada di rumahnya. Oh, Depi ada di rumah. Nah, maksud dan tujuan gua kita ke tempat Adi, kita ngelamar. Oh, ngelamar. Gerangan kita udah ngebet. Udah ngebet. Lah, masalah harta, masalah duit jangan ditanya. Percaya. Apa yang gua kagak ada? Nah, bukan main. Tangan yang belum ada. Nah, kalau soal ganteng nomor 100. Terus lantas maunya gimana? Ini hari juga. Iya. Kita samperin Adi di sawah. Ayo. Jadi jangan lama-lama di rumah tangga gue. Ya, ini hari kita berangkat. Yuk, Bang Ondro. Ayo, berangkat. Ya, rawing yang tersebut. Keamanan emang pekerjaan. Ingatan si rawing, sebelum tengok dia punya pekerjaan, baik gerakin tangan apa lagunya. Ramdhani kesebutannya pasar baru tumpah darahnya. Mengingat Ramdhani 12 tahun menjadi seorang keamanan. Ah baik ini hari sebelum tunggu kawannya blang big bluk lima pacar gedik bumi langit kita. Capek juga mencak. Siapa lo? Gua tembok lo. Macem-macem. Gua. Siapa? Kawan lu. Kawan gua siapa? Si Rawing. Oh, lo. Iya. Masuk. Gimana, Bang? Emang kebetulan lu lagi gua tunggu. Nah, jadi begini, Bang. Gimana? Maksud dan tujuan saya datang ke rumah tangga Abang. Saya mau ingin menanyakan soal pekerjaan. Oh, lu nanya pekerjaan sama gua? Benar. Lu tahu kita sebagai seorang keamanan. Seorang keamanan? Kita bekerja. Ya. Ini hari lu jangan pakai lama. Lantas bagaimana? Kita tengok rumah juragan kita. Kapan waktu kita berangkat? Sekarang jangan lama, tinggalin tempat nih. Ayo kita berangkat. Kita berangkat. Buset. Cok. Dari pagi lu. Iya. Enak udah makan. Lu makan? Lihat. Belum. Lah sama. Ya, boleh dikenal nih Helmut namanya. Mandor tugasnya. Tugas mandor susah gampang. Gampang kalau lagi digaji sama warga. Susah kalau lagi ngadepin begadul-begadul. Ya, baik. Ini hari sebelum kedatangan pandai kawan. Mandor gerakin tangan, apa lagunya? apapun. Ini hari tunggu pandai kawan. Ini di vokal nih. Bang. Bang. Lah kagak ada orang ini. Bang. Won. Ya. Kapan sampai lu? Nah, saya mau nyampe baru, Bang. Baru banget? Iya. Buset. Gua tunggu-tunggu kedatangan lu 3 bulan yang lalu. Ah, kebetulan ini. Bagaimana? Saya datang kemari berdua. Sama siapa? Siapa lu? Gua, Bang. Siapa? Ramdhani. Ramdhani. Ramdhani, Bang. Gunung Sindur. Betul. Bu. Lama gua nggak ngeliat kedatangan lu. Lama sekali kita. Lu sama Iwan berdua. Betul, Bang. Begini Ramdhani dan Iwan. Bagaimana maksud abang? Jadi kedatangan lu berdua emang gua arep-arep. Maksud abang? Iya, gua tunggu-tunggu. Bang. Emang Rawing nyamper ke tempat saya, Bang. Iya. Menanyakan masalah kerjaan sama abang. Masih lanjut apa kagak kerjaan kita? Oh, masalah pekerjaan lu di rumah gua. Betul. Begini Ramdhani sama Iwan. Di rumah tangga gua emang masih butuh tenaga seperti lu. Oh, bagus kalau begitu, Bang. Saya siap, Bang, kerja. Lu siap? Abang. Abang mau suruh apa, Bang? Abang mau minta apa, Bang? Saya sekarang kerjain. Begini. Gua ini kan, lu tahu gua dadu. Oh, dadu yang buat main pincer? Dadu. Duda maksud gua. Waduh. Lah. Oh, gua kan, abang udah lama. Udah lama bini gua tinggalin. Udah cerai mati apa cerai Iya, hidup? bini gua melotot aja no, gua Mana? bilang duda. Sial. Je. Ini mampus pimpinan Sekarang kantornya. dia ada. Hah? Si Lo ada bini gua melotot haluan. no, bawa anak gua lagi. Gua dibilang dadu. Sial. Jadi bagaimana Bang? Begini, Ramdhani dan Iwan. Lu tahu anaknya Bang Adi? Anak Bang Adi yang perawan. Yang perawan putih denok demplon. Tuh. Nah, lu kenal? Yang namanya si Depi. Oh, yang nama si Depi. Iya. Kembang desa dia Bang. Kembang desa, betul. Jangan lama di rumah tangga gua. Maksud abang? Ini hari kita datengin ke rumah orang tuanya, kita minta Depi buat jadi bini gua. Oh, abang mau ngelamar? Nah, aku mau dicerain sama bini gua, mampus lu. Tenang, Sial. Bang. Tenang, Pok. Pokoknya lempengan ini mah Bang, pulang bawa hasil. Lah ini mah cerita lenong nih mah, bukan beneran ini mah. Jadi maksud abang bagaimana, Bang? Begini, jangan lama di rumah tangga gua. Kita datang ke rumah Bang Adi, minta anaknya buat gua. Kita pinta secara Siapapun yang ngalangin, bunuh orangnya. Oh, begitu? Ya, ayo berangkat. Baik kalau begitu. Dah, lah gua dikerjain. Ampun. Aduh. Ah, mau ngucapin salam dulu ah. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Kita ketemu lagi di sini nih. Ah, sebelumnya saya mau ngenalin nama dulu ah. Biar orang sini kenal saya. Yang udah kenal ya kenal, tapi yang belum saya mau kenalin nama. Nama saya ada dua. Yang panjang sama yang pendek. Apa? Nama lu ada dua. Lah iya. Yang panjang sama yang pendek. Iya. Yang kenapa? Kalau yang panjang? Nama yang panjang. Adiman Adimudin Aliman Aliando Timpak Tingser alias Adi. Hebat nama lo, Adi. Itu nama. Oh, itu yang panjang Adi. Ya, iya. Kalau yang pendek? Yang itu tadi yang panjang. Kalau yang pendeknya Adi. Ya, gue minta yang panjang. Yang panjang. Adiman Adimudin Aliman Aliando Timpak Tingser alias Adi. Oh, itu yang pendek. Itu yang panjang, Bang. Oh, itu yang panjang. Yang pendek tadi itu yang panjang. Kalau yang pendek nama saya Adi. Tuh. Oh, jadi kalau yang pendek namanya Adi. Iya. Kalau yang panjang? Ya, Bang, makanya Bang kalau punya kuping denger ngapa, Bang? Adiman Adimudin Aliman Aliando Timpak Tingser alias Adi. Tuh. Oh, Ajis. Iya. Hebat nama lu. Oh, Ajis. Nah, saya. Nama saya itu Bang yang panjang. Nama lu yang panjang hebat. Iya. Adi. Adi nama pendek. Oh, jadi Adi nama pendek. Yang panjang tadi. Dengerin nih, Bang. Ya. Adiman Adimudin Aliman Aliando Timpak Tingser alias Adi. Adiman Adimudin Aliman Aliando Timpak Tingser alias Adi. Adiman Adimudin Aliman Aliando Timpak Tingser alias Adi. Adiman Adimudin. Aduh. Ah, ngerti dah gua kalau gitu. Bodoh amat. Lah gua dikerjain. Ah. Gua lagi pusing. Sekarang kan musim penghujan nih. Iya, rumah saya kebocoran mulu, maklum orang susah. Beda sama orang kaya, rumahnya gede-gede, gedong-gedong, tidur enak, kagak pernah kebocoran. Lah emang ada bedanya orang kaya sama orang susah? Lah ada. Kalau orang kaya mah sehat-sehat, otaknya pinter-pinter, gimana kagak sehat kagak pinter, makannya juga terjamin. Lah iya emang begitu. Jadi Pagi-pagi bangun. Wah, olahraga. Olahraga, orang kaya. Orang kaya. Pulang ke rumah, udah ada susu sama roti, orang kaya. Orang kaya habis olahraga pulang ada susu, ada kopi. Ada roti. Ada roti. Iya. Nah kalau orang susah. Orang susah, bangun aja tengah hari bengkak. Boro-boro susu, boro-boro roti. Air putih bentak 3 hari di dapur. Balik ke dapur, ada ubi. Bakar ubi, sehat kagak, kentut mah gede. Ya kalau bicara masalah kentut, beda juga kentut orang kaya sama orang miskin. Loh, ada bedanya ya? Lah, ada bedanya orang kaya sama orang miskin kentutnya. Wah hebat, kentut aja ada bedanya. Kalau orang kaya kentutnya, pss. Tuh ditahan-tahan bunyi pss. Oh jadi kalau orang kaya kentutnya pss. Nah iya. Karena orang kaya malu. Malu. Iya jadi ditahan. Ditahan. Nah kalau orang susah, berobot. Sampai berobot begitu kalau orang susah. Tuh orang, baunya juga beda baunya loh. Baunya beda orang kaya sama orang susah. Kentut orang kaya sama kentut orang susah baunya beda. Kalau orang kaya sekali kentut pss, baunya bau keju. Wow, baunya bau keju, aromanya keju. Aromanya keju. Kalau orang susah? Orang susah? Berobot. Baunya ikan asin. Bentek. Tinggal tetangga, siapa yang masak ikan asin ya? Padahal sekeluarga di rumah lagi kentut. Tapi masalah kentut mah kemarin istri saya tuh habis dioperasi. Ditanyain sama dokter, udah kentut belum? Ya, habis dioperasi kentut udah belum? Ampun dah, ah punya bini. Tuh liatin aja nih, ngomong-ngomong punya bini. Tadinya emang waduh, badannya buah henol. Mungkin karena dia seneng sama kita, jadi gemuk. Terusin bang. Iya tuh bini saya. Terusin bang. Suara di mana tuh ya? Terusin. Terusin, lu mau lu terusin, apa ntar malam gua kagak bagi? Lo denger aja di dalam lagi ngapain sih? Ngoceh aja. Lu kata apa? Hah? Lu kata apa gue? Lah kagak. Lu kata apa gue? Dengerin. Bini gue mah dulu mah bahenol. Terus? Wah, ramping. Terus? Cakep. Kalau sekarang mungkin karena lu seneng kali sama gue ya? Ih, gue tinggal ruginya doang bang. Lu kalau bisa gue retur, bener. Lah, kita barang, retur. Emang lu pikir gue kagak pegel kawin sama lo? Lu pegel kenapa? Apa-apa tersedia gue kasih. Walaupun duit 20.000, gue suruh jajan 10.000, yang 10.000 lu celeng. Iya, maka dari itu lu celeng. 20.000, 10.000 lu gue suruh jajan. Iya. Yang 10.000 lagi lu celeng. Iya, gue celeng. Akhirnya gue kayak celeng. Ya. Sekarang gini bang. Kenapa? Lu tuh juga nggak rugi-rugi banget dapetin gue bang. Ya. Sekarang aja gue kayak gini. Lu tau gak? Lu kan gara-gara gue begini nih, gara gue jadi waktu jadi artis. Iya, lu jadi penyanyi yang lu begini lagunya nih. Kau yang sangat ku sayang. Suara Bang Adi tuh katanya gitu. Karena kau gadis pendiam, pelukismu agung. Siapa gerangan, pelangi pelangi. Nah, ikutan gila gue sama lo bang. Ya, itu lagu pop. Pop, pop, pop. Ya bener lagu pop. Gue semua demen lagu lu doang gue kagak demen. Ya, gue kan demen sama lu kan gara-gara gue dipelet. Yah, dipelet. Bang, yang kayak lu mah banyak. Dulu nih bang, iya emang bang, gue dapetin lu susah. Lu tuh banyak yang ngerebutin. Nah, siapa dulu gitu? Waduh. Direbutin sama kucing, gue tolongin lu. Kayak ikan asin. Iya bang. Ngomong-ngomong, nih yang laki kan pengen ke kebun nih. Kopi yang biasanya lo siapin kagak ada. Lu udah ngasih gue duit belum? Lah kemarin kan gue udah kasih. Habis. Walaupun susah-susah kan seenggaknya nih walaupun sedikit kan lu gue kasih. Kopi aja kagak ada. Lu kalau gue nggak bantuin cari duit juga lu nggak bakalan tuh apaan beras ada, kopi ada. Yang namanya laki bini saling ngebantu. Kalau laki lagi kesusahan, apa salahnya nih bini ngebantu? Ah, ngebantu mulu. Kalau nih sekarang gini bang. Kenapa? Lu doyan duit? Orang-orang sini juga doyan duit, demen sama duit. Ya nggak bang? Ya nggak? Tuh. Lu doyan duit nggak? Lah gua apa lagi? Doyan sama duit. Gua punya nah, duit. Ini duit dari mana nih? Lu mau nggak? Ntar dulu, sini. Ya lu mau nggak? Mereka kagak punya duit, kopi aja lu kagak beli, sekarang lu punya duit nih. Berapa duit tuh? Jadi bini itu harus pinter. Wah. Nyimpen duit. Serba yang disimpen juga bini itu pinter. Lu mau duit nggak? Lah mau. Sekarang? Gua kan pengen ngopi, apalagi ntar gua pengen ke sawah nih. Sekarang gini, kalau lu mau duit, lu ambil. Tapi gua punya tebak-tebakan nih. Tebakan apaan? Tapi bener. Iya. Yeah. Lu gampang kok, nggak susah. Lu cuma nyebut tikus. Nyebut tikus? Kalau gue nyebut tikus, gue dapet duit. Kasih cepek. 100.000. Bener nih? Bener. Gampang. Cuman nyebut tikus aja, dapat duit 100.000. Mau dah? Nih. Pertama ya bang. Iya. Yeah. Ayo. Abang, dari dulu gue liatin lu demen makan. Hah? Lu demen makan. Pertanyaannya? Abang, dari dulu paling demen makan. Kalau mau nggak? Kalau nyebut tikus dapat duit ya? Benar. Benar. Yeah. Lagi. Dari dulu abang demen makan tikus. Nih. Tikus dah. Yang penting duit 100.000. Satu lagi mau? Mau. Nah. Abang kalau ngaca ngeliat muka abang kayak demen banget gitu dibilang tikus. Tapi dapat 100.000 lagi ya? Benar? Iya deh. Kayak apa? Apa deh? Abang kalau ngaca lihat abang kayak tikus. Tikus dah muka gua. Nih bang, gua mah ikhlas jadi bini beneran. Alhamdulillah. Abang. Ya. Abang doyan duit apa tikus? Tikus. Dapat dong. Kok diambil? Lu doyan duit apa tikus? Entar dulu. Lu doyan duit apa tikus? Tikus. Ya udah, lu doyan tikus, duit buat gue. Lah PA, tadi bilang katanya kalau nyebut tikus gue dapet duit. Sekarang gini, gue salah nggak? Lu dulu kayak apa? Tikus. Doyan apa? Tikus. Muka lu kayak apa? Tikus. Lu duit sama tikus doyan apa? Tikus. Nah ya udah, duitnya buat gue. Kalau gue di mana? Wah, paling-paling lo otak lo emang. Kan gini aja dah. Gue pengen ke sawah nih. Ya. Yeah. Biasa. Masalah makanan udah gue siapin. Yang bener? Iya, gue biar kata gini-gini sayang bang sama lu. Aduh. Bener. Kalau lu belum mati, gue belum kubur. Lah lagi kalau gue masih itu lu mau kubur. Iya, biar kata begini-begini dia mah rajin kerjanya ke sawah. Oh. Apa juga dikerjain. Iya. Makanya gue kalau seandainya lu dituker diretur, gue carinya yang ganteng. Ya, lu begitu dah sama gua, ahahe, tengah-tengir. Bang, aku juga kan pengen jadi kayak orang kaya tuh bang. Kapan sih lu bisa senengin gue jadi kaya? Tenang aja. Kalau abang dapat rezeki banyak, apalagi nih kalau apa kebunnya hasilnya banyak, abang jual hasilnya, abang beliin rumah yang bagus. Bener ya? Iya, lu jangan bohongin gue, lagi tuh lu bilang, ayo mah ke dealer. Giliran sampai dealer, lu mah mau apaan? Mau mobil yang tuh, ya udah beli kacanya dulu. Iya beli kacanya, besokannya beli rodanya dulu. Tapi bagus nyicil dulu, beli spion, ntar beli ban. Akhirnya apa? Lu jual tuh bannya. Udah sekarang gini dah, gue pengen ke kebun nih, ntar siang jangan lupa lo anterin gue makanan. Baik. Ya, jangan lupa tuh. Makanan itu ya, ikan apa namanya? Anak kembung. Ah, anak kembung itu doyan. Anak kembung dikuningin. Oh, apalagi anak kembung dikuningin, paling enak doyan. Iya benar. Ntar gue kasih anak kembung dikuningin. Iya dikuningin di Pesmol kan? Di Pesmol? Bukan, anak kembung gue cat warna kuning. Lah, lagi tahu lagi lo. Udah, kerja deh bang nih, udah mau siang nih. Yaudah, nih kalau ngomong anak ini dalam ya? Ada di dalam. Udah deh kalau gitu gua keluar ke sana deh. Iya. Bye-bye ya Bang ya. Dan Oh, bukannya apa Bang? Bukannya bau, perih di mata. Iya, Waalaikumsalam. Ya elah, punya laki begitu benar ya. Udah deh, ngaronin lagi deh, ngaronin. Aduh, Roman-Roman, gue bakal jual hasilnya, bini gue bakal girang nih. Tuh kan, apalagi ini nih, tuh terong banyak banget, apalagi di sono no, pisang Ambon no, banyak banget no, buat tebang-tebang gue jual no. Ya, ini siapa yang injek-injek nih? Ampun dah. Kebun gua bagus-bagus ini diinjek-injek. Tau nggak nih Tong? Siapa yang injek sini Tong? Ada yang lihat nggak Tong? Siapa yang lihat? Wah, emang kebangetan tukang gendang. Kebun saya diinjek-injek begini buat ngawon apaan nih? Tukang gendang. Ini yang injek-injek. Ya ini kan tukang gendang. Aduh, ampun dah. Gang kromong. Iya nih gang kromong. Tukang kromong ya? Iya, siapa yang bilang tukang silang? Ampun, ampun ya, ayolah. Alhamdulillah. Gue pengen duduk dulu sini ah, ngeliatin. Istirahat dulu. Ampun tuh. Gue pulang, ntar gue bawa. Tapi gue nungguin jam 12, tapi ini gue nganterin makanan. Kalau nganterin makanan, gue makan dulu dah. Baru nih semuanya nih. Gue panen. Kalau udah panen, hasilnya duitnya banyak. Bini gue bakal seneng. Bukan apa, bini saya tuh kalau di rumah tuh taunya duit, duit aja. Dia kagak tahu lakinya kerjaan susahnya bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang jangan situ bang, nanti keinjek bang kebun saya bang. Timbang tanaman doang. Sini bang, pindah bang, pindah bang. Pindah. Itu kebun saya. Nanti rusak. Nah, iya situ bang. Ada apa bang ya? Numpang tanya bang. Nanya apa? Kalau kebunnya Bang Adi sebelah mana bang? Ini tuh, tuh banyak tuh kebun saya semua. Maksudnya orangnya? Oh orangnya? Iya. Ada. Udah mati ya? Wah Allah, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kapan dikubur bang? Udah kemarin. Waduh, apa? Ketabrak. Buset, ketimbang 5. Satu truk itu 5. Mampus banget, kesian ya. Udah orang. Masuk berita jelek banget. Iya. Orang miskin mati tertiban limo. Oh. Satu truk. Bang, abang nyari datang ke sini nyari siapa bang? Nyari Adi. Adi? Iya. Oh udah mati. Mati bang katanya bang. Iya. Tadi ketebrak. Masih hidup bang. Ayo bang ikut saya bang. Mana? Sini duduk di saung. Di saung? Iya. Jadi gua duduk. Panas. Kejemur, ntar keling. Pindah kemari, duduk. Nah, kan kalau duduk sini kan enak, Bang. Nah. Jadi abang nyari yang namanya Bang Adi. Ah, Adi. Maksud dan tujuannya apa, Bang ya? Yang kita dengar-dengar si Adi punya anak perempuan. Loh kok? Emang bener kok kenal, tahu? Bener? Bener. Nah, abang siapa? Lah sebenarnya yang namanya Adi ya saya. Siapa? Saya. Adi? Ha-ha. Ah, bohong. Iya. Bentul. Hah, nih. Bentul-bentul, kenapa lo kebentul-bentul? Itu yang katanya ngomong bentul. Kayak Betul. Ini alam barja. Nah, nu alam barja. Itu kayak orang-orang. Bener. Betul, maksudnya begitu. Bener bener-bener Adi. Iya. Coba gue lihat. Iya, ini lagi dilihat, Bang. Tapi iya. Katanya namanya Adi yang babanya Depi badannya kurus. Nah ini mah tuh ketempayan masjid. Kalau kurus mah dulu. Dulu kurus. Karena subur gemuk. Gemuk. Tapi gemuknya di depan. Jadi Bang Adi nih. Iya Bang. Agak salah. Bener Bang, saya namanya Bang Adi. Namanya Adi. Iya. Yang punya anak namanya Depi. Betul Bang. Betul. Kagak salah nih. Kagak salah. Kenapa Bang? Nih kagak salah berarti. Oh, kagak salah. Tempatnya emang di sini. Kalau kagak salah berarti bener. Bang. Iya. Maksud dan tujuan saya sama anak buah saya kemari nggak lain nggak bukan Bang. Kenapa tuh? Cuman pengen ngelamar anak abang buat kita. Hah? Biasa aja Bang. Kaget. Oh gitu. Nah sini bawaan nih. Ntar dulu kagak salah nih. Kagak salah Bang Adi. Emang ini siapa? Ini juragan saya. Oh juragan. Oh. Nih Bang. Buat tanda lamaran. Ngelamar? Iya. Ntar, duduk dah. Enak tuh sendal. Itu sendal made in Itali Bang. Oh made in Itali. Sono keluar. Nah, duduk dulu dah, duduk. Calon mertua duduk dulu dah. Jadi begini Bang. Gimana Bang? Kalau masalah ngelamar saya kan belum ngomong sama bini saya nih. Ya kalau soal duit, abang gak usah pikirin. Abang sebut berapa jut tinggal kita bilang. Ah yang bener Bang. Lah iya. Ntar abang kalau udah kawin nih, saya nih anak abang nih, jadi calon mertua, jadi mertua. Abang gak usah repot-repot nih. Suruh orang. Oh begitu? Iya abang tinggal duduk anteng aja di rumah. Nah iya dah kalau gitu nih. Nah, lamaran ini buat cenderamata doang. Lamaran oleh iya. Waduh. Nah. Tapi dalamnya ada duit juga nih. Dalam itu. Tenang aja itu ada itu nggak banyak, cuma buat masak doang. Ini Bang Centeng. Iya ini centeng-centeng kita ini berdua. Bang Centeng juga. Iya. Waduh. Ini bakal jadi orang kaya nih. Bakalan seneng bini saya nih. Boy. Iya, juragan. Saya terima. Jadi terima nih. Benar. Benar. Alhamdulillah. Yo jadi. Iya, saya terima. Minggu besok. Iya. Saya ke rumah. Oh iya, boleh. Buat nandain tanggalan. Oh begitu? Iya. Sama centeng kita berdua sekalian kita bawa-bawaan. Oh iya. Yang namanya lemari, kasur, tempat tidur segala macam kita bawain. Ah iya dah. Sekarang rumah saya kan udah reyot tuh. Nah, dibangun ntar. Dibangun? Iya, ntar kita bikin 5 ke bawah. Lalu ke atas. Orang-orang ke atas. Bayar PBB. 5? Abang ke bawah. Ya ditanam dong. Nggak mau canda kita. Ntar kita bangun. Oh, gitu. Biar megah. Iya. Jadi abang kagak jadi orang susah lagi. Iya deh, kalau gitu silakan ya. Nah, kita kagak lame-lame. Kita masih muter. Iya. Ya. Saya terima nih ya. Nah, ingat, seminggu lagi kita balik lagi, kita ke rumah abang, kita nandain. Beres, ya. Saya tunggu. Siap. Ah, makasih Pak ya. Ah. Lu nggak usah lama-lama. Iya. Bang Centeng. Iya, Bang Centeng. Aduh tuh kumis, aduh nggak tahan. Bang, pulang ke rumah. Kita rapi-rapi, kita siapin semuanya buat seminggu lagi. Ya. Ane berangkat dulu, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo. Alhamdulillah. Waduh. Gua pulang ke rumah, bini gua senengnya selangit ini. Ini sementara gua kagak panen dulu dah. Gua pulang buru-buru, gua pengen kasih kabar bini gua. Pasti bini gua seneng. Ah, gua tinggal lu di kebon. Ramdhani, Wan, ini kalau nggak salah rumah Pak Ayu belah sini ya? Iya, yang bininya Bang Adi. Ini ya, Wan ya? Ada gak orang ya, Wan ya? Tolong, Mat, panggilin, Man, panggil Wan. Lah, belum dipanggil udah keluar. Enggak, saya dengar kerusak-kerusuk di depan rumah saya, ada apa rame-rame? Bukan ini juragan ya? Pok Ayu? Iya. Ingat gak sama saya? Yang lagi itu demenan sama anak saya ya? Iya, Bang Mandor. Alhamdulillah dia dateng lagi, beneran. Ternyata masih ingat Ramdhani. Iya. Berarti kebetulan emang anginnya mau ke sini, dia lagi ya Allah, ingetin kita. Kebetulan, pantes tadi ada apa ya? Oh iya, nah, juragan mau ke rumah kata begini Pok Ayu. Iya, saya nih datang kemarin niatnya baik nih. Iya, tahu deh juragan mau orang baik. Nah, maksud saya, nih Pok Ayu, apa yang saya pernah omongin masih inget nggak? Lagi tuh. Masih sih, cuman masih. Saya belum bilang sama laki saya. Lah, kan semua saya serahin ke Pok Ayu. Iya sih, tapi kan laki juga harus tahu. Cuman saya belum kasih tahu. Pok, orang laki mah asal dikasih ame bini mah biasanya nurut, Pok. Sebenarnya sih laki aja mah iya-iya aja kalau gue yang ngomong. Cuman kan ya gimana ya, anak cuman semate golek. Iya cuman. Dan kalau kita kagak ngomongin salah lagi. Iya. Cuman Neng Depinya bagaimana? Ade. Ade, coba panggilin dah, saya mau lihat. Sebentar ya, iya. Tadi sih saya Ade, cuman gak tahu deh tuh sekarang mana. Tuh, Ramdhani. Depi. Masih lu gak tahu? Pan lu pernah lihat? Depi. Lah itu mah. Eta, bebedakan mulu lu. Nah anaknya nih. Pi. Lah, iya. Emaknya kebangetan senang, Wan. Lah, buat dia. Buset. Juragan ngomong apa ya? Nih, lagi bini ngomongin Neng Depi. Kan kalau nyaknya begini anaknya juga cakep. Lah, iya, udah nggak lihat salah. Dulu dari biangnya. Betul. Nah. Mana nih ngomong-ngomong Neng Depi? Ade lagi bebedakan. Depi. Ah, gue jadi malu Ramdhani. Lah ini si Depi, anaknya Po Ayu. Iya. Gimana Neng kabarnya Neng? Tak dulu. Iya, sekarang ada niatnya apa dulu nih? Hah? Lah kan kita udah ngomong. Emang belum disampein sama anaknya? Tapi bener bawa kagak yang kita mau? Ramdhani, ambil. Yang tadi bawa tuh di Delman, ambil bawa kemari. Di juragan, dia demen sama lu. Yang di Delman. Yang di Delman. Nurut aja sama di kopel. Bawa kemari, iya. Luan sini aja, Wan. Tenang, Pok. Iye. Udah saya bawain, Pok. Iya, benar. Iya, ya kan aja. Kita jagain nih ya, kita punya anak satu-satunya ya kita jagain. Lah mesti, Pok. Jadi kita mah kagak mau sama yang macem-macem deh ya. Bener, jangan sampai. Sekarang lu bawanya apa? Oh. Iya, lu mau aja ya, Neng. Itu juragan. Ya, modelannya begitunya. Bang Mandor. Urusan lu nih, gue bilangin nih. Urusan lu sama babe lu gampang. Ntar gue yang ngomong. Bukannya masalah kayak gitu, Nya. Modelannya kayak gitu, masa saya mau digituin sama dia? Wah, dia mau lihat modelan gua. Dulu lu tau gak ceritanya dulu kenapa mau sama babe lu? Kebetulan aja gue dapet sama babe lu, akhirnya begini jadinya. Udah lu sekarang nurut aja deh sama Nya. Ya elah Nya, masa mentang-mentang dapet duit banyak, masa saya mau digituin sama dia? Udah lu nurut aja deh sama orang tua. Ah. Enak, anak apa kata orang tua, emang bener, Pok. Iya. Iya. Juragan emang mau kesini lagi kapan lagi? Nih hari ini saya mau kasih dulu nih, Pok, buat tante mate. Iya. Ah, repot-repot dah. Cepet banget ambilnya. Dah, iya. Nih ngomong-ngomong kan nih saya datang ke sini udah ngasih nih, Pok. Nanti saya balik lagi kemari, saya pengen tahu nih tanggalnya. Iya. Ya? Gampang. Ntar saya bilang sama laki saya ya. Siap, siap. Kalau begitu saya pamit, Pok ya. Iya. Tolong jagain tuh Depi. Ya Neng ya. Yuk. Apa lo? Enggak. Punya juragan lu, enggak. Iya, kumsalam. Iya, kumsalam. Iya. Iya, keinjak kan. Ah elah. Itu apa lagi nya? Itu juragan Bang Mandor. Dia tuh orang kaya pokoknya. Orang kaya belum mana? Pojogan sonono. Sono, jogorogan. Iya. Udah lu di dalam aja ya. Kita tungguin babe lu pulang ya. Tadi dulunya kan aja mau nyanyi. Iya. Sejak kapan lu bisa nyanyi? Ya. Cuma aja, kagak ngertiin anak gimana ya? Bener lu ya. Iya. Bukan hanya cakepnya doang nurunin gue lu ya. Nyanyi juga bisa lu ya. Nah, nyak lu kelibet nih, nyak lu kelibet. Iya. Lo, alhamdulillah ya. Udah, itu aja. Ya, emang lu mau nyanyi apa sih, Neng? Iya, saya mau nyanyi. Sinian. Abi, ada rejani. Iya nih. No bos no, yang belah sono no. No, tangannya dimasukin no ke kantong no. Biasanya mau ngelemparin duit. Ya kagak, taunya ngegaruk doang. Nggak jadi, nggak gonjokin. Oh, angkat tangan. Mana? Angkat tangan tandanya nyerah. Oh iya, biasanya itu gocapan. Oh iya. Oh merahan iya dah. Mau masuk apa mau nyanyi? Lu bener-bener ya nyusahin orang tua lu. Yeah, nyanyi apa masuk nih? Hah? Katanya terserah. Terserah ya. Ayo nyanyi dah. Hujan. Iya. Iya deh yang becek-becek ya. Ya udah, yuk. Ini aja lu kesianan. Agak ngepret ya. Cari jodoh carinya itu seperti Ada kan? Senin Kemis ya. Ya Allah sedih banget. Nya, apa? Ini kita abis ngibing tadi di mari. Cuma udah segitu doang. Nggak apa-apa ya, ya udah. Rezeki anak soleha ya. Rezeki anak soleha. Nih yang di depan-depan pada nontonin aja. Kagak mau maju kemari. Nggak mau ngibing. Apa? Apa nya? Apa sayang? Ke dalam yuk ah. Iya, belum masak lagi buat Babe lu ntar pulang. Ayo juga gerah banget nih, udah capek banget, sampai bawah-bawah, ser-seran ya. Gue empet sama mic-nya. Kemana si Pak ya masih Yuda? Di kamar kagak ada, di kebun kagak ada. Biasanya kan kalau jam begini dia belahin kayu, ngisi air buat gue mandi, buat gue wudhu. Pak I, Yuda, mana lo? Di belakang Kong Haji. Ngapain lo di belakang sini lo? Lagi belahin kayu sambil ngambil air. Udah sini. Kenapa Kong Haji? Sini lo. Lu berdua aja lu dari tadi. Lu gue cariin di dalam nggak ada, di belakang nggak ada. Kemana? Di belakang lagi belahin kayu sama ambil air. Pinter lo. Begini, Yuda, Pak E, nyak babe lu nitip kemari, biar lu jadi orang bener. Lu pinter ngaji, lu pinter bela diri, ya. Pesennya babe lu tuh gue suruh ngedidik lu biar jadi orang yang soleh-soleha, ya. Biar lu bisa ngebantu temen-temen lu, saudara-saudara lu yang susah, yang ketindas lu bantuin. Udah berapa lama lu sama gue? Udah berapa lama? Nah lama. Udah banyak yang gue kasih jurus sama lu. Sekarang Kong Aji mau lihat, ya. Lu dulu dah. Yang kemarin tuh masih apal nggak lu? Coba. Cuman pesen gue, lu nggak perlu buru-buru, biar lu luwes lagi gerakan lu, ya. Speed lu, kecepatan lu, itu yang lu jaga, ya. Coba yang lu, gue lihat. Biar bepeta. Nah. Lu berdua udah bagus, cuman pesen gue lu lebih luas lagi. Ntar gue kasih lagi yang baru. Kalau yang ini, ntar lu kok udah gedean dikit. Emang gak boleh sekarang, Kong? Emang lu mau tahu juga? Mau tahu. Lu pegangin ini mic gue nih. Gitu aja, engkong ngos-ngosan. Ya. Iya, Kong. Ya. Iya, Kong. Ngomong-ngomong si Depi ntar lu rapiin semua nih pada mau ngaji nih. Oh, iya, ya, beres, Kong. hambal-hambal lu pasangin semua ya. Iya, Kong. Jurus yang tadi ntar dah. Ya. Iya, kalau lu udah yang tadi lu apa semua baru gua kasih yang tadi. Yaudah. Ya. Kasih, Kong ya. Ayo ke dalam. Ayo, Kong. Beresin, siapin buat ngaji ntar Siap. ya. Duluan, Kong ya. Ayo, ayo. Ah, sampai rumah. Bini saya pasti senengnya nih dengar bawa duit nih. Assalamualaikum. Ya, yang apa nggak pulang? Ape? Peyang. Ape? Abang. Iya. Aye kangen. Abang juga. Abang dari mana aja sih? Biasa dari sawah dapat rezeki nih. Kuat Abang. deh. Ah. Aye kangen sama abang. Abang juga kangen sama Ayu. Romane, abang Romane girang amat. Ya, lu tahu aja kalau abang lagi girang. Aye juga lagi girang. Wah, kita sama-sama girang nih. Ayo. Abang. Bini. Iya, Bang. Ya. Abang. Iya, Bang. Bang, kok gue jadi takut sama lu, Bang? Abang, ih, gue ada kabar gembira buat lu. Kabar, oh. Iya dong. Kabar gembira apaan? Abang lu nggak lihat apa bini lu girang bener nih Ari? Yeah. Abang, lu juga kalau kagak tahu tahu. beritanya juga lu seneng juga nih. Gue juga lagi seneng. Gue lebih seneng. Tahu gak? Lu kagak tahu kan? Apaan? Ya. Kenapa? Bang, gue kalau seneng gini bisa nyanyi nggak lo Bang? Nyanyi? Heeh. Yang nyanyi apa nih? Yang kembang jatuh? Mau kembang jatuh kek, mau lemari rubuh kek, lu bisa kagak? Saya coba ya. Asik. Pok, dari mana? Dari tadi, Bang. Boleh numpang bertanya? Boleh. Sudi kiranya seiring jalan bersama. Wah, abang renyem, apa kira saya demen? Ah, jadi renyem, pakai negor sembarangan. Pok, kembangnya jatuh. Pungutin dah, Bang. Biar abang pungutin. Empok tampangnya botoh. Abang yang anterin. Kembang jatuh di tanah, sayang nggak kene belok. Abang nganter ke rumah, babe yang jadi gondok. Lah, abang babe kenapa babe? Abang nggak coba-coba anter ke rumah, babe saya galak. Oh, babenya galak. Iya. Siapa dulu bini abang? Ayo. Abang. Anak kita yuk. Abang anak kita bang. Iya. Bang. Iya anak kita. Anak kita bang. Nah, iya emang anak kita. Ini. Lu girang amat sih? Oh bukan main saya girangnya bang. Iya. Dikit lagi kita mau jadi orang kaya. Lu tahu? Iya dong. Kita bakal jadi orang kaya kok tahu? Iya emang iya gue tahu. Iya anak kita. Anak kita. Anak kita ada yang lamar. Emang iya. Ah, lu tahu aja lo. Abang lu kagak tahu anak kita ada yang lamar. Emang anak kita ada yang lamar. Iya. Lu kok bisa tahu? Juragan. Iya emang. Wah, mungkin dari kebun langsung ke rumah kali nih. Iya, juragan. Iya kan? Di sono juga di kebun nih juragan cemong. Juragan cemong? Iya. Kok juragan cemong sih? Bukan. Juragan opik. Bang, tahu nggak yang punya tanah belah sono? Iya. Juragan opik, enggak juragan opik. Juragan cemong yang lamar. Juragan opik. Jadi lu menerima lamaran? Iya dong. Ayo. Dia udah ngasih duit ke gue ya. Ini duit juga nih juragan cemong nih ngasih duit nih. Duitnya lebih banyakan dia. Ayo. Abang. Lu kan punya laki. Biar jelek-jelek begini laki lo. Kalau mau nerima lamaran lu tunggu dong lakinya. Nih laki lo. Tapi kan tadi Aye lama nungguin abang. Dia udah kenal Aye udah lama. Cuman baru tadi dateng. Gue kagak mau tahu nih gimana nih urusannya nih. Ya kagak tahu. Pokoknya gue terima juragan opik yang jadi gue. Pokoknya gue gak mau tahu juragan cemong. Juragan opik. Juragan cemong. Juragan opik abang. Juragan cemong. Juragan opik. Pulangin dah. Gak mau, lu aja satu pulangin. Gak mau, gue mau udah gue terima. Orang banyakan dia kok. Kan? Oh iya. Oh iya, apa? Gue di sini. Gue di sini. Oh iya, siapa lu ngomong sama siapa? Disuruh nyanyi. Oh iya, gitu katanya. Nyanyi apa? Pokoknya gimana nih masalah lamaran? Gak tahu. Pokoknya gue udah nerima juragan opik jadi mantu gue. Nggak ada titik, nggak ada koma. Lu harus dengerin bini lu. Jadi gimana nih? Ya udah lu pulangin. Manepis. Dih, ngapain begitu? Yang kata orang-orang mana bisa? Nggak ada. Bodo amat. Lu aja pulang ke sono dah. Nggak mau, lu aja pulangin. Lu aja pulangin. Nggak mau, lu pulangin. Ini gua pulangin? Iya, lu pulangin. Gua mau nerima juragan opik jadi mantu gue. Ah, kagak mau. Apa? Mainan karet. Apa? Oh. Ini tasnya. Nah, pan gue kate apa? Pulangin. Ya gue pulangin. Ya dah gue pulangin dah. Hah. Nah kan, nggak pernah dengerin bini sih lu. Sebentar. Jadi gue mesti pulangin nih. Iya pulangin. Nggak mau tahu. Ini kalau bukan karena lo nih. Pulangin. Ah tuh perkara jaket sekarang. Nah, bukan lagi. Pak, injek batang lehernya, Pak. Lu jangan pura-pura, Bang. Urusan lu belum selesai sama gue, Bang. Lu jangan pura-pura nih orangnya di mari. Heh. Lu jangan pura-pura ngedon di belakang, keluar. Keluar. Ya. Sini dulu lu. Lu belum selesai urusan sama gue. Gue tanya, kenapa lu main terima-terima aja itu? Ya gue kan laki lo. Gue kan bini lu. Lu juga kenapa lu terima-terima aja? Ya dia datang ke rumah. Ya dia datang ke kebun. Ya udah, emang salah gue, emang gue gitu yang gatelan pengen nyamperin dia gitu. Ya seenggak-enggaknya lu nunggu gue dong. Enggak ada. Lu lama. Makanya gue main ambil-ambil aja itu. Pokoknya lu nurut gue. Juragan opik yang bakal jadi mantu gue. Ya, juragan cemong dah. Enggak. Lu tidur di luar. Urusannya lu tidur di luar. Waduh. Kalau gue nggak pulangin? Kagak. Tapi kalau gue pulangin tapi gue tidur di dalam ya? Iya, lu tidur di dalam. Jadi nggak luar lagi ya? Kalau lu nerima yang lain, lu tidur di luar urusannya sama gue. Iya deh kalau gitu. Saya pulangin. Benar lu pulangin ya? Yeah. Awas lu buat kawin lagi. Awas lu buat main koprok lu di sono, lu pujokan lu. Ya kagak. Benar lu pulangin? Iya gue pulangin. Cerewet amat sih. Bener abang? Iya sayang. Abang sayang bener mau dengerin saya? Bener ya lu pulangin tuh duit. Ntar urusannya sama gue, lu tidur di dalam. Iya Tapi sayang. kalau lu kagak pulangin tuh duit, lu tidur di luar. Kejem banget lu sama laki begitu. Bener ya? Iya gue pulangin. Iya. Sayang dulu dong. Sarang beo. Iya, dadah bang. Pulangin tuh duit. Urusannya tidur sama gue. Lu nggak lu pulangin. Lu inget baju lu gue lemparin keluar. Iya. Dadah bang. Dadah. Perasaan gue kagak enak amat, Ran. Rong. Ini hari pisang gue kagak panen. Iya. Kebo 10 mati atuk. Ini ada apaan ya? Kayaknya bertanda-tanda buruk nih. Roman-romannya. Nah yang pohon mangga yang sebelah wetan lo diliatin. Udah pada berkembang belum? Mati atuh. Kan gua kata belum apa? Dipupukin kali juragan. Pupuk udah. Iya. Iya jadi perasaan gua jadi kagak enak ini. Ada apaan? Perasaan gelisah banget. Dari semalam gua tidur begini kagak bener. Mungkin juragan punya salah sama orang tua atau gimana? Gua udah ke kuburan udah. Apa karena gue ketar-ketir tinggal hitungan 3 hari lagi kita ngelamar. Apa lantaran si Kiran? Jangan lantarin saya dong. Ya. Emang saya bawa sial, pe. Monyok udah semua gue disiapin. Kasur gue udah pesen. Lemari gue udah pesen. Terus lantas semuanya gimana? Besok pagi kita ke rumah Adi. Kita tengokin rumah Bang Adi. Lah, mau nggak mau kita tengokin. Lah habis mau gimana? Iya. Perasaan gue udah kagak enak. Ketimbang kagak jelas kan? Iya. Namanya kita mau ngelamar kudu yang jelas. Betul. Kalau saya petang-petang dari nama juragan udah cocok. Nama si Devi pun udah cocok. Ini ada apa? Benar. Itu dia. Kayaknya ada sesuatu yang tidak benar nih. Kalau hitung-hitungannya kan kayak begitu. Makanya ada apa kok orang bingung banget ya? Waalaikumsalam. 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 Ran, lihat ke siapa Ran? Waalaikumsalam. Bentar. Ada Bang Adi juragan, ada Bang Adi. Hah? Ada siapa? Bang Adi. Ada calon mertua. Iya. Suruh masuk. Oh, Bang Adi. Sehat kabar Bang Adi? Ya, masuk. Wah. Merinding banget apa ini badan nih? Kudu di rukiah kali ini badan ini. Coba, ya, duduk. Aduh, duduk. Duduk Bang Adi. Dah, yuk. Pindah bangkunya di depan, Pak. Iya. Orang kaya. Duduk, Pak. Iya, duduk. Aduh. Tenang aja. Ya. Bangkunya hebat ya, bisa pindah-pindah. Udah dipantek. Bangku orang kaya, bisa pindah-pindah. Duduk. Tumben-tumbenan nih. Makanya. Aduh. Tadi perasaan gua kagak enak. Ini kaki saya. Ini kaki saya. Lah, ya emang kaki lu. Dia nyetrum. Ini kaki saya. Iya, Pak. Ini emang kakinya ini. Iya. Ada apa nih? Kurang. Aduh. Aduh, kenapa sakit? Mesti ngomong Pak, gimana? Pak, panggil dulu tuan tukang urut. Hah? Bukan. Pak, oh bubur, mau bubur. Beli bubur. Aduh, saya ngomong gimana sih? Aduh, gue keder dah, kalau begini dah. Enggak nyasar, enggak, udah bener di sini rumahnya. Jadi begigi. Hah? Begigi. Maksudnya begini. Ah, begini. Dah lah, lu beli makanan. Susah banget sih. Bapak belum makan? Takut banget ya. Belum makan? Udah. Udah makan? Bener? Udah, jangan. Tapi apa? Iya. Iya. Lama sekali. Ada apaan, Mbak? Dah lah. Bang Adi ngomong, Bang Adi. Tenang aja. Lah kalau calon mantu mah tenang aja. Apa yang kurang? Jadi begini, juragan. Tinggal ngomong, ya. Waktu juragan datang ke kebun. Kak, minum dulu. Alhamdulillah. Enak, iya enak. Minum dulu. Nah. Enak kan? Enak. Ngomong. Ada apa, Pak? Jadi begini juragan. Ya. Waktu juragan datang ke kebun. Kan melamar anak saya. Yang namanya si Depi. Iya betul. Kan saya terima. Iya, bener. Kan makanya kita tanyain, apa kurang bawaan kita? Oh, enggak, cukup. Cukup. Terus saya datang ke rumah. Pulang ke rumah. Nemuin bini saya. Iya, nemuin empok. Pas bini saya kan girang tuh. Girang bini saya. Girang. Dia nerima lamaran. Apaan? Buset, pada nih kaku begini ya. Maksudnya apaan? Coba ulang lagi, ulang. Waktu juragan ke kebun. Saya ke kebun. Nerima ngelamar anak saya. Ngelamar. Kan saya terima. Kan diterima ulang kan? Bener ya? Iya. Cocok. Saya terima. Iya. Saya pulang ke rumah nih. Abang pulang. Ternyata bini saya nerima lamaran. Nerima lamaran saya. Lah iya. Iya. Ya. Buset, cacingan juga nih. Ya, modalnya. Bini abang lima lamaran saya kan? Bukan bang. Hah? Jadi bini saya nerima lamaran punya mandor. Apaan? Bang mandor ngelamar anak saya. Jadi kedatangan saya ke sini mau mulangin lamaran juragan. Oh jadi lo datang kemari mau mulangin lamaran gua? Iya juragan, mohon maaf juragan. Sebab lo minta maaf. Sebab bini saya begini. Pokoknya lu pulangin. Kalau lu kagak pulang, lu tidur di luar. Kata bini saya juragan. Oh kata bini lo kalau lu nggak pulangin lamaran juragan Cemong, iya, juragan. Lu tidur di luar. Iya juragan. Jadi lu pulangin lamaran gua. Mohon maaf juragan. Coba sekali lagi lu bilang. Mohon maaf juragan nih lamarannya saya pulangin. Kurang aja lu. Juga yang gue mau, barang yang gue dikasih dipulangin, gue kejar mati. Apalagi ini masalah lo, gue ngelamar anak lo, lo pulangin, lo rendahin apa diri gue. Gimana Bang Jamal Lindung? Matiin apa kagak nih ipar abang? Hah? Hei, Adi, juragan gua datang ke rumah tangga lu dengan secara sopan, ingin meminang anak lu dengan secara baik-baik. Iya? Hei Bang Adi, yang namanya lelaki adalah tanggung jawab di rumah tangga. Kenapa lu takut sama seorang istri? Hah? Hei Adi, lu jiwa lelaki. Kalau lu datang ke rumah tangga juragan gua dengan lu cara kayak begini, Biarin biar mati dimakan ikan. ketakutan. Ini hari baru kelihatan rampok begal emang punya perbuatan. Ah, baik ingatan Japra sebelum ke rumah pimpinan gerakin tangan, lenggangin badan, uji pendapat sebagaimana mestinya. Ahem. Nunggu. Baik, nunggu kawannya. Cik satu. Sekarang gua mau nanya sama lu. Lu datang ke rumah tangga gua ada maksud dan tujuan apa? Betul. Betul. Oh, jadinya istri lu kagak makan. Oh, jadinya lu belum ngerokok. Terus? Iya. Oh, gua takut tuh ketinggalan ngeroki. Bang Gondrong. Kalau emang lu mau ngerokok, kita udah sampai nih. Syaratnya gampang, Bang. Kita kerja. Iya. Terus kerja. Kalau masalah kerja mah gampang, bisa kuli bangunan, bisa ngerampok. Tuh. Oh, jadinya lu, waduh. Dari Bang Guru. Alhamdulillah Bang, wasyukurillah. Kalau ada tambahin lagi lah. 20 lop aja. Bajunya sih logonya Lenong Betawi juga atau saya tahu Lenong dari mana itu? Bang, ini ngomong-ngomong di depan rumah kita rame amat. Saya Gondrong. Oh, pantes aja rambut panjang. Bet. Ini siapa? Kiran. Kiran. Iya, kenapa sih sama gua? Lu bukan ini tukang geblok yang di puncak. Lu jangan ngomong. Kiran sama Gondrong. Iya, ada perlu apa rumah tangga pimpinan gue? Ini begini. Gua kawan lama dari Bang Mat Pelor. Betul begitu, Bang? Oh, dikenal. Lu ngomong dah jangan diem aja. Alhamdulillah Bang, udah lama kita tidak berjumpa. Tangan lu kayak paha. Oh, buset. Bang, pimpinan saya Bang. Abang kalau sama saya yang sopanan, jangan pakai kaki salaman. Buset, mata lu kecil apa gede? Drong? Sipit. Sipit. Bang. Ya. Ini begini Bang. Duduk, Drong. Ini begini Bang. Saya kan kawan lama dari abang. Betul. Saya pengen menanyakan kabar abang. Kabar abang alhamdulillah, Drong. Bagus dah. Ada apa lu, Drong? Datang ke rumah tangga gua tumben-tumbenan. Nah, ini begini Bang. Iya. Kalau saya dilihat dari raut wajah muka abang, abang lagi bingung. Abang lagi kesusahan. Betul. Betul Bang. Betul. Kalau masalah pekerjaan jangan ditanya Bang. Kagak abang salah, lagi pusing. Kiran. Lihat tuh mukanya. Ini begini Bang. Apa abang masih kaya dulu? Kalau masalah dulu Bang, saya masih tetap Bang. Oh masih tetap. Iya. Nah ini begini Bang. Ada pekerjaan buat abang. Pekerjaan apa dulu Drang? Oh abang pengen menanyakan namanya pekerjaan. Lah iya, kalau masalah kerjaan mah. Ini begini Bang, saya dapat utusan dari majikan saya. Atau juragan saya. Ya. Bang Cemong siapa? Cemong namanya. Kalau abang pengen tahu lebih jelasnya lagi biar si Kiran yang ngejelasin. Oh, jadinya si Kiran yang jelasin. Ayo, lu bentangin kepada Bang Mat Pelor. Mat Pelor? Iya, Ran. Jadi begini, gua berdua sama Abang Gondrong ada tugas dari juragan gue yang namanya Bang Cemong. Terus? Jadi lu berdua diutusin untuk mencari anaknya Bang Adi yang namanya Depi. Oh, jadinya gua nyari seorang orang. Pokoknya jangan bye-bye. Ketemu galakin, matiin orangnya. Oh, jadinya ketemu mati. Kalau ketemu mati. Oh, lu sanggup berdua? Sanggup. Bang, kalau masalah matiin orang itu masalahnya gampang, Bang. Iya. Ya kan? Yang penting abang ada pulus. Oh, pesekon. Lah iya. Tenang Bang Mat Pelor. Betul. Untuk masalah pesekot udah saya siapin. Udah disiapin dong. Bang Japra. Udah saya siapin. Ini hasil ngarit rumput. Baktiar mana? Baktiar guru saya lagi nonton noh. Tukang kambing dia. Ntar gue nyawer, dia lagi nyawer nungguin. juga ada. Oh gitu. Oh lagi siapin. Oh, tadi dulu ada pengantin baru Bang Wahyu noh. Sama Sepet, iya Bang pengantin baru ya. Bang Wahyu ya ntar kalau udah punya anak akikah ke saya aja. Oh apaan tuh? Bukan, kan mau nyawer. Oh itu dia. Banyak orang. Jadi gimana Mat Pelor? Ini pesekot dari juragan saya Bang Cemong. Oh jadinya ini uang DP. Tapi saya nominalnya tidak tahu, coba kau hitung dulu ini. Oh. Panjer. Nggak tahu Bang, ntar kita masalah duit kita ngitung di belakang. Kita bagi dua, oke? Bang saya mau nanya Bang. Bicaranya oke ke bahasa ke orang Jepang. Mau nanya, itu abang ciri-cirinya yang lagi mana Bang? Jadi begini Mat Pelor. Ciri-cirinya bahenol. Wah siapa yang mau sama dia? Bahenol? Gua juga mau. Ya. Ini wadon nih. Wadon. Bukan nenek-nenek. Bukan. Ya. Ya. Ciri-cirinya putih kulitnya. Bahenol. Bahenol. Ya. Itu orang kampung mana Bang? Itu kampung Wetan. Kampung Wetan? Iya. Alamat RT abang tahu nggak? Buset lu ke mau bikin akta keluarga pakai alamat. Kiran. Iya. Jadi begini. Sebelumnya gue mewakili pimpinan gue si Mat Pelor. Ya maksudnya? Sebelumnya gue berterima kasih. Lu sama si Gondrong masih inget sama gue. Ya, betul. Lu ngasih pekerjaan ke gue. Jangan khawatir, saya bawa foto plus alamat. Oh iya, cakep juga ya. Cakep kan? Encek. Ini cakep nih. Wah, ini mah kagak salah lagi. Nggak salah kan? Mantap, cakep. Ya, abang aja yang bilang mantap. Jadi begini Kiran. Iya. Mending di antara lu berdua lu ikut ke gue. Betul. Lu tunjukin orangnya nggak usah pakai foto. Lu tunjukin biar gue yang tangkap ntar sama si Bang Mat Pelor. Kapan hari kita? Ini hari jangan pakai lama-lama. Ayo ke rumah pimpinan. Berangkat Bang. Aduh, badan gue sakit. Ya ilah, ilah. Mata gue kemana ya? Mata gue mana ya? Kok buram sih? Ini rumah gue bukan ya? Nah, iya dah. Aduh. Assalamualaikum. Aduh, Bini. Aduh, Bini. Aduh. Aduh. Perasaan kagak enak deh. Sapi di depan nih. Abang! Abang! Lu kalau taunya begini gua gak bakalan suruh lu pulang. Kemarin babak belur habis badan gua. Aduh, gua pengen duduk. Gua pengen duduk. Aduh. Aduh. Sakit. Aduh. Laki lu lagi babak belur lu ketawa. Lu girang banget kalau babak belur. Sedih. Sedih sih begitu lu ketawa. Abang. Jangan ngomong deh. Gua kagak jadi sedih. Kalau lu taunya lu kayak gini, Bang. Gue gak suruh lu pulangin tuh duit lamaran, Bang. Gue tahu lu sayang sama gue. Lu takut sama gue. Tapi gak kayak gini juga, Bang. Bang, maafin saya, Bang. Maafin saya, Bang, ya. Tahu lu kayak gini, gua gak bakalan nyuruh lu pulangin tuh duit, Bang. Sakit badan gua yuk. Ya Allah, sakit gue. Ah, aduh. Ayo, Iya, Bang. tadi gue pulangin. Juragan Iya, Bang. marah besar sama gue. Iya, gue tahu muka Aduh. lu udah jadi kayak begini, Lihat aja tuh, Bang. muka gue kayak uka-uka. Badan gue ringsek, tulang gue rasanya remuk kayak ikan. Iya, Bang. Maafin Kayak ikan Aye, di Bang, presto. ya. Aye baru tahu Abang tuh benar-benar sayang sama Aye. Gue sayang banget sama lo yuk, gak ada lagi bini gue selain lo yuk. Iya, Bang. Aduh nih, kuping gue yang sini. Bang, maafin saya ya, Bang ya. Iya, lo Ya gue Allah, maafin. Bang, tahu kayak gini saya kagak suruh Abang ke sono dia tuh Biarin pulang deh. itu duit. Bagusnya aja kagak jadi sama juragan tuh. Sebab apa ya orangnya? Nah, kan Galak-galak, begitu, centeng Bang. apa lagi? Serem-serem galak kalau dia kena marah. Mudah-mudahan- Ampun dah. Iya, Bang, Ya mudah-mudahan ampun. juragan yang tuh kagak begitu ya, Bang ya. Iya. Sekarang gini deh, lo batin gua deh nih, lo urutin Iya, gua deh, Bang. badan gua pada sakit. Iya dah, iya. Lo panggil deh tukang urut. Iya, Ya. Bang ya. Yuk, yuk Bang, yuk masuk, Aduh. Bang. Sakit banget nih. Aduh. Lah. Nih, romannya Baba samanya lagi tidur ya. Nyaut aja di belakang ya. Enggak, Ayu tuh mau ngaji sebenarnya, cuman kagak ada yang nemenin nih. Gimana ya? Ada yang mau nemenin nggak? Mau, mana mau? Siapa yang mau? Ye, doko bener pade kalau dia Siapa ya? Bang Arif, siapa Bang Arif? Bang Arif yang mana lah gitu. Ya udah deh, Ayu kan mau pergi ngaji nih ceritanya, ya kan? Cuman kagak ada yang nemenin, takutnya tuh Ayu diapa-apain di jalan, soalnya kan prasangka Ayu tuh buruk banget gitu. Jadi gimana ya? Emang ada apaan sih tadi? Ada yang tahu gak? Ah? Ada yang tahu gak? Coba kasih tahu ngapa? Ada apa? Ngapa bapak gua? Ah? Neng, Ih, Kagak nya. karuanan lu ya. Lah, bukannya tadi ditidur Nah, dalam. Siapa yang tidur? Gue nyari obat. Ngapain? Lu kagak Ngapain nyari tahu? obat? Katanya lu mau berangkat ngaji. Ih kan Ayu mau berangkat ngaji, cuman prasangka Ayu buruk aja gitunya. Kenapa perasaannya? Ya kagak tahu ya, cuman yang namanya hati anak gitu. Kayaknya tuh der gitu. Alhamdulillah, tahu aja. Kampret kosong, kurang ajar lu. Bungkusannya doang. Ada apa sih, Nya? Lu katanya mau berangkat ngaji. Iya, Ayu mau berangkat ngaji. Emang perasaan gue juga, lu kagak tahu apa? Babe lu bubak belur. Ah, Babe. Babe kenapa sih, Nya? Lu kagak tahu. Ah? Udah, diem aja. Babe Ada apa? lu. Kenapa? Udah deh lu sekarang mendingan buru-buru berangkat ngaji. Perasaan gua kagak enak. Ntar kalau misalkan Ayi berangkat ngaji, ntar babe sama Nya sama siapa? Ya udah, nya urusin babe lu. Pape emang. Gak apa-apa, udah lu Kalau berangkat misalkan ngaji aja. Kalau misalkan Nya bisa ngejaga babe, ya Ayi berangkat. Iya, gue jagain babe lu. Nya tuh lagi nggak enak aja perasaannya. Enggak, emang kenapa sih Nya? Udah babe lu sakit. Iya tahu babe Ayi sakit, cuman kan kenapa bisa sakit gitu? Pokoknya babe, kagak dikubur, belum. Gue belum mau kawin lagi, belum ada cadangannya. Ya. Pokoknya Kenapa, Nya? lu ntar ngaji di jalan lu bye-bye ya. Bye-bye. Ayo Heeh. jalan sendiri. Iya, lu jalan diri sih. Itu kan kagak ngaji katanya. Iya, Nya nggak mau nganterin Ayi. Yaudah deh lu berangkat ngaji deh, lu doain deh baba lu ya. Yaudah deh Nya. Hati-hati ya. Ayo jalan dulu ya. Iya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duh. Laki babak belur. Udah deh. Ke dalam lagi aja deh ngeliatin laki gue. Awing, Ramdhani. Iya, mana mic lu? Mic lu mana mic lu? Jadi begini Wing, ini kan tempo hari kita udah ke rumahnya Po Ayu. Nah ini udah tanggalnya nih Wing. Udah jatuh tanggal ini. Lah jadi, itu semua yang ada di dalam bawa-bawaan kan udah gue siapin. Lu ambilin dah. Ya Wing, ambilin. Satu cek. Nah, periksa dah. Cukup kakek? Cukup ya? Nah, kalau begitu jangan pakai lama. Takut nih Depi dicolong orang. Ntar gue yang kelabakan. Ayo, kita ke rumah Po Ayu. Baik. Si Yuda kemana? Emang dia nggak ngomong sama lu? Gue khawatir bukan pape zaman sekarang. Sekarang gue mau dengerin lu ngaji di dalam. Coba gue mau dengerin suara lu. Lu ke dalam. Biar hati kong tenang juga nih, ya. Cepetan. Yang enak suara lu. Mudah-mudahan aja anak didik gue semuanya jadi anak yang soleh. Berbakti ame orang tuanya, taat sama agama. Mau ngebela yang namanya kebenaran. Mau namanya ngebela kesusahan orang lain. Apalagi ngeliat saudara-saudara kita yang sebelah sono. Ketindas pembunuhan. Terusin Ji ngaji Ji. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ. Allah. وَلَئِنْ كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. وَلَئِنْ كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. صدق الله العظيم. Sadaqallahul azim. Subhanallah suara ini. Pak I. Pak I. Suara lu Masya Allah ya. Nggak sia-sia lu belajar di sini. Lu dari mana? Lu dari mana? Iya tuh, ke rumahnya Devi deh. Dia mau ngaji dah, deh. Lewat sini nih, jangan lewat situ lagi, sini dong. Lu mau ke belakang lagi. Gue udah lama nggak silaturahmi ke rumahnya si Adi. Iya, sekalian kita main, ya. Oke lu, kayak orang mana aja lu. Ya udah ya. Perjalanan ya. Diculik ya. Itu mau bagian mana? Gondrong. Tuh kan, perasaannya nggak bener kan? Duh. Aduh, kan dikepungnya ini. Ini siapa ya? Iya. Digusruk. Ya. Bang. Rame bener. Ini siapa nih? Nih siapa sih? Dari tadi ye aye perjalanan tuh ye kan dari ujung kemari ke ujung kemari. Ada yang ngintilin. Mau apaan sih bang? Hei, lu numpang nanya. Apa bener situ namanya si Depi? Bukan, aye bukan Depi. Terus? Hah? Lu jangan bohong sama gua. Ya enggak, beneran bang. Saya mah bukan. Tuh, lihat tuh kalau sapi beek ngamuk. Takut. Bukan. Iya, bukan Depi. Dulu, Pak Pelor. Nama baba lu Bang Adi? Enggak, bukan. Lu jangan bohongin gua, Depi. Ya. Yeah. Hey Depi. Bener kan? Gue tanya lagi sama lu nama lu Depi kan? Bukan bang, ayo bukan Depi. Coba gue lihat fotonya dulu. Hei, Bang Metal, Bang sini. Lagi mete banget ya, ada gerombolan begini. Coba lihat. Bukan, bukan. Sama kan? Ini tugas ente yang tadi bilangin. Ayo. Oh ini orangnya, Bang. Jangan deket-deket bang. Neng. Agak ser-seran soalnya saya. Neng. Ayo bang. Kok Neng jalan sendirian aja Neng? Iya, iya mau ngaji bang. Emang oh Neng mau kenapa? ngaji. Iya mau ngaji. Abang nganterin yuk. Enggak ah. Bener nih Neng. Enggak, abang nggak mau. Nggak mau? Nggak mau. Serem. Devi, sekarang gue tadi dari awal lembut, lu bikin gue marah. Hei, Devi, lu ngaku sama gua. Apa bener namanya si Devi? Bentar, gigi lu ada cabe. Ada cabe. Iya. Bener? Iya. Ada apa bang? Lu jangan usah tahu sama gua. Ikutin gua. Siksa dulu, hei. Ayo. Aduh. Ayo. Aduh. Iya bang. Sini loh. Ah, badan gue nih udah enakan nih. Tapi gue bingung deh. Anak kita kok si Depi udah gini hari belum juga pulang. Iya bang, ini kemana itu anak? Kalau dia ngayap nggak biasa-biasanya dia ngayap bang. Gue jadi khawatir takut kenapa-napa sama dia. Iya bang. Ya Allah mudah-mudahan aja kagak ada apa-apa ya. Berisik. Mudah-mudahan aja anak kita kagak apa-apa. Iya bang, bener perasaan bang. Gue kagak enak. Iya perasaan gue juga kagak enak. Kemana itu ya anak? Ya biasanya gini hari udah pulang. Mudah-mudahan kagak ada apa-apa bang ya. Iya. Masalah perasaan aja tuh gak enak. Ini badan gue udah enakan nih. Iya bang, pakai baju yang bener dong. Ada apa? Kenapa? Depi? Iya. Diculik? Bener. Beneran tadi kita lihat. Sini. Diculik. Lo ngomong yang benar. Si Depi, iya, anak gue, iya, anak gua, diculik. Diculik? Sama anak gua jeragannya Bang Cemong. Ah! Ya ampun. Aduh. Ya ampun. Waalaikumsalam. Aduh Bang Mandor. Bang Adi, sehat? Alhamdulillah sehat Bang. Pak Ayu? Sehat Bang. Iya, alhamdulillah. Bang. Kenapa ya saya datang pada nangis? Begini Bang Mandor. Devi. Devi anak saya diculik. Hah? Diculik. Siapa yang culik? Devi. Siapa yang nyulik siapa? Nggak tahu siapa Bang. Ini juragan cemong deh. Lah ini urusan saya bagaimana? Hah? Tahu dah. Lah Po Ayu, tanggung jawabnya bagaimana ini saya udah bawa-bawaan? Lah anak kita jadi culik, kita mau tanggung jawab gimana Bang? Siapa yang nyulik? Juragan cemong. Juragan cemong? Emang sial tuh orang tuh. Barusan tuh aduh gimana? Di mana dibawa kemana? Kagak tahu, no tanya no sama Hah? bocah yang ngono. Tong sini tong. Dibawa kemana si Depi? Dia tadi ke rumahnya Bang. Ke rumahnya. Rumahnya di mana? Di belakang dah. Belakang mana? Hah? Belakang sono. Lu tahu? Tahu. Lu kasih tunjuk gua, ayo. Ayo Bang. Ayo ikutin. Ayo. Abang tunggu sini aja, Bang. Bo, tunggu sini, Bo. Ada apa? Ada apa, Di? Anak saya Bang Haji. Ya, anak lu kenapa si Depi? Kenapa nggak ngaji-ngaji anak lu? Makanya gua astagfirullahaladzim. Mau ngaji. Tadi dia berangkat mau ngaji kan, sampai hari gini belum pulang. Makanya gua masih pahit kemari. Udah berapa hari nggak ngaji-ngaji. Udah bilangin ke sini katanya. Siapa yang nyulik? Itu juragan cemong. Gimana ceritanya bisa diculik? Saya juga nggak tahu karena aduh ini juga sih masalahnya. Mungkin dia marah. Saya. Udah gini aja dah. Juragan Ya. marah. Lu sabar aja berdua. Ntar gua ngatasinnya. Di mana rumahnya si juragan cemong? Belah empang dah. Belah empang mana? Pohon jengkol gitu ya. Orang paling kaya. Ya udah kita paranin Pai. Mana si Yuda mana tadi? Udah duluan. Ayolah ke rumahnya. Tapi lu sabar ya. Iya Bang Haji. Iya Bang Haji. Bang, ini mana Bang? Temen lu, lu. Pas sampai di rumah gua, baru lu nyampe. Gitu. Bawa ke rumah gua, bawa ke rumah gua. Rumah Bang Cemong. Bawa ke rumah juragan Cemong. Udah seret ke rumah juragan cemong kita ke dalam nih biar nguber nih. Dia kan pengen ngaji. Apa salahnya? Kita bawa ke rumah juragan cemong. Hei, siapa di depan? Bawa hasil lo. Assalamualaikum. Mana yang namanya juragan cemong? Ada maksud dan tujuan apa? Saya mau bertemu sama yang juragan cemong. Gua yang namanya cemong. Apa? Cemong. Gue datang kemari mau nyari anak yang namanya anaknya Bang Adi dan Pok Ayu. Siapa lo cari? Depi. Depi. Lo kata rumah gua penitipan anak, lu mau nyari anak kemari? Lu gak usah bohong, Cemong. Ada anak wajib ngadu sama gua, lu yang bawa lari sama anak begundal-begundal lu. Oh, jadi ada orang ngaku-ngaku anak buah gua nyulik anaknya Adi. Iya. Manebis. Mending lu keluarin, Cemong. Kalau gua kata gua nggak mau, lu mau apa? Bos. Lawan bang, kurang aja dia. Lawan. Lah, lu udah masuk pekarangan rumah gua. Jangan kata putih, kalau gua kata hitam tetap hitam. Cemong, hey. Sekali lagi gua kata sama lo. Lu tahu Depi siapa? Tahu. Depi calon bini gua. Oh, ntar dulu. Sekarang Depi adanya di tempat gua. Udah pasti calon bini gua. Gua nggak bisa. Kagak bisa. Datang ke rumah lu Depi karena lu culik sama anak buah lu. Nah, itu mah urusan gua. Mau kayak gimana juga, mau diculik, mau diapain, yang penting tuh perempuan masih selamat. Sekali lagi gua ngomong sama lu, keluarin Depi. Kagak bakalan gua. Iya. Awas. Hati-hati. Ya, bukannya kami ingin menyombongkan diri kami di panggung pentas seni. Ini adalah salah satu dari kesenian lenong Al-Ma'ruf. Kami ucapkan selamat menonton buat Bang Guru Pantek, Bang Guru Irfan Pantek, orang yang paling ganteng di daerah Joglo. Ucapkan buat Bang Guru Jamal Lindung yang punya daerah Kota Bambu. Buat panitia, kami mengharapkan satu buah bus aqua tolong dibawa ke atas panggung. Yo, Lenong Sanggar Almarhum malam ini saya pribadi mengundang salah satu YouTuber dari Bang Haji Ali Bewo, Juru Kamera Bang Bocor, salah satu seniman Lenong Betawi di daerah Kampung Melayu Teluk Naga. Kami aturkan terima kasih buat Bang Bocor yang malam ini telah mengesut lenong kami. Hati-hati. Jeng. Mohon panitia, saya mengharap air satu dus ke atas panggung. Saya mohon kepada panitia, tolong bawakan air satu dus ke atas panggung. Iya. Walah. Mohon panitia siapkan air minum satu dus ke atas panggung. Mohon bawakan air satu dus di atas panggung. tahu diri lu. Masih demen berkelahi aja. Lu yang namanya Cemong. Kurang ajar lu. Mana anaknya si Adi? Keluarin. Keluarin. Lu gak mandang gue. Jangan mentang-mentang lu banyak duit. Seenak waduk lu aja nyulik anak orang. Kok ngaji. Depi. Keluarin. Keluarin. Si Depi. Baba menyalon nih. Depi pulang yo Depi. Dep. Keluarin anak buah lu semuanya. Keluarin. Mana centeng-centeng lu keluarin semuanya. Apa-apaan begini lu pada lu. Udah bau tanah kuburan masih ribut aja. Udah lu. Apaan lu? Lu inget umur lu. Bini lu udah berapa? Masih kurang. Ntar gua kawinin sama banci lu. Sekarang gua mau tanya nih dulu persoalannya seperti apa nih Adi? Kan juragan Cemong ngelamar sama saya. Terus? Nah bini saya juga nerima lamaran. Lamaran sama Bang Mandor. Ah. Tapi saya ngulangin lamaran Bang Cemong no, juragan Cemong no. Dia marah. Jadinya lu terima lamaran dia? Nah lu ayo terima lamaran dia? Iya. Yang salah lu orang tua. Lu yang namanya orang tua laki, imam jadi keluarga lu. Biar bini lu punya, lu jangan takut kalau buat kebenaran. Yang orang yang ngelamar tuh di rumah, temuin nyak babenya. Bukan di jalanan. Iya saya aja. Kau begini, untungnya nggak ada nyawa yang melayang. Iya Kong Haji, maaf Kong Haji. Kagak terima, bapak wayang lu terima. Lu semuanya pada salah tau lu. Lu punya harta, punya jabatan, lu punya harta, punya jabatan. Bantu orang yang susah. Bukan begini caranya. Banyak fakir miskin tetangga lu. Yatim piatu janda. Lu salurin, sodakohin. Jangan mentang lu banyak duit, lu ngeliat perawan botoh, lu main lawar aja, mau kawinin aja. Enak aja lu pada lu. Ingat tuh, saudara kita no di Palestina kelaparan, susah mandi, susah tidur, tiap hari kena bom. Lu bantu, lu sokong. Jangan lu enak-enakan, lu tidur nyenyak. Iya aja lu. Aduh abang, aduh. Keinjak. Sekarang begini, gue mau tanya sama si Ayu. Ayo sini yuk. Ayu Depi. Sini lo, kasih mic-nya. Tangan kok ngaji, Dep. Pegang. Apa kok ngaji? Gue mau tanya sama anak sama si Depi. Lu demen sama tue bangke begini? Enggak. Sini lo. Lu demen sama dia nih? Agak. Sekarang gue mau tanya sama lu. Lu dengerin pada nih. Sekarang mau lu apa? Ya iya mau hidup sehat aja, tentrem. Sehat terus? Terus tentrem juga lah sama keluarga. Terus? Kagak mau aja digini-gini. Tuh lu dengerin Pak itu. Terus ngaji juga sekolah. Pasti. Tuh lu dengerin tuh. Dia masih perlu pendidikan. Masih perlu sekolah. Masih bau kencur buat lu kawinin. Lihat masa depannya dia. Lu juga orang tua. Lu didik terus anak lu. Ngaji. Tanemin ilmu agama. Buat penebusan dosa nih, pendidikan Depi dari mulai SMA sampai di kuliah. Tuh lu denger. Aneh yang tanggung jawab. Kalau lu gimana? Enggak bang, abang kagak usah repot-repot. Depi gak mau. Kagak mau aja. Nah, lu denger semua ya. Si Depi mau sekolah lagi. Kita harus dukung yang namanya pendidikan buat anak. Ye, saya rasa cukup sampai sekian. Lenong Almaruf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Burung Irian, burung cendrawasih. Cukup sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum.